kurwa! Kurwa! Ja pierdolę! Dawaj, dawaj! Nie w tą stronę. Może w drugą, nie? Kurwa, wszystko się połamie. Ty, nic się nie stało? To w tą, no. Kurwa. Nic ci nie jest na pewno? Weź poruszaj rękami. Spokojnie, nic nie stało. Nogami. Spokojnie. Aha. Ty, Adyk, przejeżdżałeś tędy nieraz, pamiętasz? Nie? No tędy nieraz przejeżdżałeś. O kurwa. Bo szczyca jest pewnie jebnięta, wiesz? No. I linka. Gdzie tu masz od gazu? Kurwa, aż tak się łamie. To lekkie. Kurwa.
skiepścił, więc kurwa. Ja właśnie myślałem, że ty już nie masz tego ludzka. Nie, kuzyn miał brać, ale wziął tylko amory. Aha. A ty na rowerze? No nie mów, że ty będziesz kurwa jeździł. O, ein, zwei, drei, Polizei. Nie no kurwa pasowałoby. No, jeszcze raz. O. No, co?
Jechane. Juhu! Marcel, tam u góry już jest tak stromo, że na dwójce musiałem zredukować do jedynki. Nie gadam. Takie stromo. Tu jest normalnie, tu jest gorzej, tam normalnie jest. Jak chcesz to jeździ. Jedziemy tam. Jedziemy. Tam jedziemy.